Taklai kaisa successful wngkha chini Bormura kamio chwng on khai mankha, ar twi bo phaikha. Kintu chwng naimani aphuru rig machine rok, actually kotor rig machine phaiya. Rig machine rokno chwng aroni laila phaising tlangnani naikha. Kintu aro lama baimani karone ta ang mo khaimani. Ta a lama baijak hwnkhe tabuk proshno wngwi mano a lama no jehetu already tender wngkha o jaga o lamani position rok hamkha hwnkhe chwng obossoi tei waisa try khainai. Ya phainai rokno tini norokno jotono no khoroksa khoroksa khe hwnliya jotono no hambai ma rwo tini norok somoi tikhlaimani bangwi. Hwnkhe tini chwng Killa block o chwng 30 Bagma block ni twiwi kaisa deputation rwjak kha. Bo tini chini sara Tripura o chini Tripura Pradesh Congress ni uddukte jaga jaga o deputation rwjak bo tongo. Haini bangwi chwng tini 11 June chwng tini select khaijak kha bo bazar din. Tini no kaham wngnai hwnwi chwng haini bangwi no chini je kormi yang ani Debra tongo chini 30 Bagma block ni president Arot Bahadur Molsom, tai yang tongo ani yagra digi, bo tongo chini ST cell ni district president Dulokto Jamatia, tai ang hinkhe no kaisa Tripura Pradesh Congress ni kaisa ex army group ni department ni kaisa chairman, ani bumung wngkha Molin Jamatia. Ang tini phaiwi tini borok bai chini je party ni udukte chini system bai no tini chwng phaiwi tini oro chwng deputation rw laikha. Chwng chini oro deputation rwmani karon hwnkhe no chini noita point no twiwi chwng deputation rwo. Tamani hwnmale chini ADC area o emon je nungra hai nukjak tongmani bangwi chwng tini soyung no ma ongkha laikha, hakhe kwthaliya hwnwi no chini je chini Congress kormi rok tini chwng jaga jaga o no chwng ongkhawi chwng deputation ma rwi tongo. Hwnkhe chwng noita point no chwng deputation rwkha. First o hwnkhe no je jaga o no chini borok rokni je o hathai kuchuk tongnai rok ba je jaga somotol jaga o je twi maya rok twi take borok sorkar bono daiti daiti twi manungya no twi nungro jathwng, chwng bono sorkarni thani tai chini BDO thani bo chwng omono appeal khai. Hwnkhe tai hwnkhe no jaga jaga o no apnai rok bo sibo rasta haya je jaga thangdi tabuk naidi, Tulisiram ni oro tama hwnsinai, tama parasi, omo twi baglai thangmani la. Ei oro sokto twi o si kuthukma kuthukma khe si rasta kuno khlai jakya. Ekhane o sorkar phaimani pore, jo buini sorkar to rasta le swnai thangla. Eko o BJP sorkar phaimani pore, nirok le rasta kaisa ba norok le maintenance khaimaya wng. Ang khe tabo BJP sorkar je tongnai ang borokno se swng muchungo hai se. Nirok bo, o sorkar tongphuru je CPM sorkar pa tongkha, borok le rasta swnai thangkha. Norok le tani o rasta swnai thang norok maintenance khaimaya. Karon tabo chwng bono no Congress hwn naio hai se. Norok khaidi, jodi norok khaimaya hwnkhe chwng tongo chini Congress, chwng khlai dai. Hai se. Eke rasta ni twiwi chwng rasta no bo chwng daiti kaham khaithwng hwnwi chwng oro phailaijago. Tai kaisa rega je, rega emon ji haya thakjak hai se. Tabuk hwnkhe photo bulainai system se wngsibo group bai. Dojona khe photo ma bupho, hai phungai bo ma bujaknai pho, sari bai ma bujaknai pho. Omo hai system se wnglai tongsibo. Hapane borok kono thik khlai ya ya. O borokni ichha se wng thangsibo. Kono borok oro thiti kwrwi. Oro bo baibondi. Borokni ichha. Hai se wng thangsibo. Hwnkhe bono bo thik wng thung hai se. Hwnkhe no tai kaisa je chwng nok ma laijago, Pradhan Mantri ni mwng twi khe kaisa nok ma laijago. Hai ble nok ma laijago. Nok ma bwswk khusi wng lai. Tobono khusi wng sokya. O nok tangnani hinkhe no tini musuk manwi se ma pai. Nok tangni hinkhe bwmwng khe no sorkarni mwng. Romani nok hai se. Kintu bo sorkarni bai pura bo tangmaya hai se. Bo musuk manwi maktham phalmani pore se bo nok kaisa charwi na bago. Hinkhe omo kaisa chaya ble. Hinkhe bo bo kaisa, kaisa ni scheme bare thung hwnwi omo bo kaisa chwng oro deputation o add khailai hai se. Hinkhe no tai kaisa tongo de bekar je jaga jaga o bekar chwng chakri romaya. Hinkhe borokni le twma bo borokni bobisot le chini je jubok rokni bobisot le bahai bo. Hinkhe borokni bangwi bo kaisa loan tun roi phano borok bo taiksa bebosa banijyo de taiksa agoro baja thung hwnwi boni twi bo chwng deputation no salaijak hai se. Hinkhe naidi tai kaisa satma question. Nwng jaga jaga o sorkarni school tongo, kintu sorkarni school o student tong. Student tongna hakhe tini master kwrwi. Jodi master tongna hakhe tini bench kwrwi. Hingke omo hai khe si school hi school jottono beton mai tongo, beton nalai tongsi hingke. Hingke jara swrwngnai student ki borokni bobisot le bahai wngnai ba? Borokni life de tongo sorkari school o poriwi. Twmani chini sorkari school yakwi bui, twmani private school bui riphre ba? O haini bangwi de tini sorkari school yakawi tini private school o bui tabok thang pore wi. Haini bangwi chwng tini school rokni twiwi bo chwng ma phai hai se. Hingke tai kaisa chini jubok rok chakri bo kwrwi, chakri bo maya, kaham khe bo ma thangya, buini oro bebsa banijya bo ma khaya. Twma wngkha chini borok rok tini tabok hingke ne nesa. Tini chalaio, nunglaio, injection nalaio, omo hai khe si wng tongsi nirok si sinai. Apnai rok to jaga jaga o thangwi omo hai nukgo. Hingke omo hai rokno chwng rokha ma khainai. Hingke haini bangwi omoni twiwi bo chwng tini chini BDO sir no chwng ma salai jala ha. Hai se. Hingke ang norokno bo koinai, apnai rok bo channel no bo koinai. Take chini borok rok no chwng tai kaisa pha noni channel ni nate taisa ni borok no bujagwi taisa de kaha chwng chini borok rok no agor lai manai, nirok ni thani bang ang koijao. Ta kaisa swngna muchungo. Tako Tripura, tai kaisa last point. Tripura haste o. Tai kaisa last point ani tongo ha. Kokborok bai Roman boto jotoni silai boto state se nai tongo. Take chini Kokborok no Roman bai chwng kaisa phwrwngnani wngthung English okhor bai. Hingke chwng to Bangla baksa pusi poriya, bo se Bangla bai se porikha ma rw sinai hingke chwng proshno se pori lai maya omo jaga o sok tongo hingke joto se English le chwng class 3 se English porai ma thang hingke English ni okhor le siwi. Haini bangwi se chwng o okhor no naio hai se. Hingke haini bangwi omo bo Roman harap wngthung hai se. To tabok nirokni thani o jodi point tongna hingke norok question khaima bo. Tabuk to Tripura haste gwnang hai khe bo state government ni twinai tabuk illegal migrant no twinai tabuk khorang tisalai tonglaio, baksa khe ba khorang tisaya, kumuni party khorang tisaya hinwi sao, omo khe bwswk twi bo bahai norokni thani o bo bahai. Na, bo to dadi hai se, baksa to political, ekdom asol political khainai hinkhe no borok political khaio hai se, chwng hinkhe no tongmaya hai se, political chwng khaimaya. Chini Congress hinkhe kaisa Bharat sadin toiphai phainai party se hai se. Hinkhe chini party hinkhe no tini nwng ang bai jotto bai no chwng hasi khusi juge juge thangmanai jat hai se chini party hinkhe no. Haini bangsi je jaga o twma hwnsinai, mohabat kwrwi, je jaga o twma hwnsinai, khusi kwrwi, oro se chwng khusi twlangnai hai se chini Congress hwnwi. Rahul Gandhi chini soi sao, je jaga o mohabat si kwrwi, oro chini mohabat dugan se chwng khuloknai hai se, khusi dugan chwng khulok rwnai hai se, hajak laimani chwng dugan khuloknai hai se. Hingke tang norok phorok phaimani bangwi norokno bo belai kheno hambai ma rwo. Chini tai kaisa program tongo Rokilla o, hingkheno belai belai hambai, norok bai tei kaisa somoi man hai khe kok salai mani. Acha, jotono hambai. Teksa, teksa. Omo to srai srai wng suya kho, je Tipra hasteni je migrant, abo khe nong party theke kunu decision rok tong, norok khe deputation rok rwnani ba o migrant no tikhlai rohornani bagwi abo hai rok kunu kok chaplaimung rok to tong? Na, tini tongo, bo hai tongo, tobono chwng to saka level no naiwi ma choliwo, je kunu phano party cholila hai khe high level ni thekeno chwng low level porjonto chwng ma phai, hingkheno chwng je high level ni je omo samani chwng boni no chwng cholai ma phai. Tabo ang media ni noni thani bo ang tak kaisa khuk pere ka chini upor level katha jai ang keno onek no best kon omo nai do. Haini bagwi. Hingkheno chwng khainai hai se. Nangna hingkhe chwng khainai.